imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Nieprzyjaciele, którzy mnie osaczają, chwieją się i padają. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, słowami psalmu rozpoczynamy nasz udział w tej niedzielnej Eucharystii. Przede wszystkim dziękujemy Bogu Wszechmogącemu za wszystko, co otrzymaliśmy od Niego z Jego ojcowskiej ręki, za ten rozpoczynający się dzień, za to wszystko, co nas spotka. Przepraszamy za wszelkie zaniedbania w naszym życiu, za uleganie pokusom, za to, że zbyt często zaniedbujemy swoje nawrócenie i prosimy także Boga Wszechmogącego o potrzebne dary łaski, o wierność dla każdego z nas w wypełnieniu Bożych nakazów, o zdrowie, Boże błogosławieństwo dla nas, dla całej naszej wspólnoty parafialnej, dla wszystkich tych, którzy potrzebują naszego wsparcia modlitewnego. Podczas obecnej Eucharystii w szczególny sposób pragniemy modlić się w intencji dziękczynnej Panu Bogu za otrzymane dary łaski, za przeżyte 55 lat życia Antoniego, za 20 lat życia Gabriela, za całą rodzinę Bucia, z prośbą dla nich o dalsze Boże błogosławieństwo, laskę zdrowia, opiekę Najświętszej Panny Maryi i dary Ducha Świętego na co dzień. Druga intencja. Polecamy Bożemu miłosierdziu świętej pamięci zmarłego Bogdana Lapian w 6. rocznicę po śmierci i wszystkich zmarłych z rodziny Lapian i Szewczyk, wypraszając Bożego miłosierdzia dla nich wszystkich. I w modlitwie wiernych także polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłego Franciszka, 19. rocznica po śmierci, wszystkich zmarłych z rodziny Gabis, Pilipajc i Leonczyk, prosząc również Bożego miłosierdzia dla nich wszystkich. Na początku tej mszy świętej uznajmy przed Bogiem nasze grzechy i słabości, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej ofierze. Uczynimy to podczas obrzędu pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący i wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także i nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię o pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej.
Módlmy Boże źródło wszelkiego dobra, wysłuchaj nasze pokorne prośby i spraw, abyśmy przez Ciebie natchnieni poznawali, co jest słuszne i z Twoją pomocą to wypełniali, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Dolóżmy starań, aby poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak świt poranka. Jak wczesny deszcz przychodzi On do nas, jak deszcz późny, co nasycał ziemię. Cóż Cię mogło uczynić, Efraimie? Co poczną z Tobą, Juda? Miłość Wasza podobna do chmur na świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem ich przez proroków, słowami ust mych zabijałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż celopaleń. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Abraham wbrew nadziei uwierzył w nadzieję, zostanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie Twoje potomstwo. I nie zachciał się wierze, choć stwierdził się, ciało jego jest obumarłe. Miał już prawie 100 lat, i że obumarł jest lonu Sary, i nie okazał wahania ani na dążenie co do obietnicy Bożej, ale się wznosił w wierze, oddał przez to chwalę Bogu i był przekonany, że mocą jest on również wypełnił co obietnicę. Dlatego też poczynano mu to jako sprawiedliwość. A to jest potomstwo mu zostało napisane nie ze względu na niego samego, ale ze względu na nas, jako że będzie poczytane i nam, którzy wierzymy w tego, co wskrzesił z martwych Jezusa, Pana naszego. On to został wydany na nasze grzechy i wskrzesił z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Oto Słowo Boże.
Пан з вами. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz. Rzekł do niego: pójdź za mną. On natychmiast wstał i poszedł za Jezusem. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i z Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i z grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, odrzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Не прыйшоў я паклікаць справядлівых, але адарыць пакліканнем кожнага чалавека. Парафразуючы, паважаныя браты і сёстры, пан Езус менавіта з такім заклікам, за ахвотай звяртаецца да кожнага чалавека добрай волі і кажа, што кожны чалавек пакліканы да таго, каб выканаць у нашым людскім земскім жыцці функцыю прызначэння, которая будзе задаткам вечнага жыцця. Справа паклікання, павалання, аб якой мы вельмі часта чуем у жыцці касцёла, гэта не справа, которая адносіцца толькі да якойсьці адной канкрэтнай групы людзей. Пакліканы, паваланы, напэўна, не адносяцца толькі да святарства законнага ці місійнага жыцця. Так, напэўна, у непасрэдны спосаб гэтыя людзі, напэўна, адказныя за місію абвяшчэння Божага валадарства сваім жыццём, сваімі ўчынкамі, словамі, таксама інтэнцыямі. Але, браты і сёстры, у навучанні Касцёла дамінуе такое перакананне, што кожны чалавек на моцы святых сакраментаў, асаблівы спосаб сакраменту хросту, удзельнічае ў паўсюдным святарстве, паўшэхным капланстве. Кожны з нас, браты і сёстры, вельмі важны. Напэўна, у такі спосаб акрэсліць пераносным значэнні элемент у абвяшчэнні Божага Евангелія. Бог праз гэта ўсё таксама даносіць нам гэтую справу. І кажа, што пакліканы, паваланы — гэта не той чалавек, который бездакорлівы, который не памыляецца, который ідэальны, который не мае якіхсьці слабасцей і упадкаў, але больш таго, Езус Христус развейвае гэтае перакананне і праз прыклад святога Матвея апостала, аб чым мы пачулі ў сённяшнім фрагменце евангелічным, кажа, што кожны чалавек, нават той, который па-людскі выдаецца, да гэтага можа не будзе адказна падыходзіць, можа ён сваімі дзеяннямі, у сваім жыцці штосьці не так паказаў, аднак, браты і сёстры, праз навяртанне, праз тое, што чалавек умее стаць перад сабою праўдзе, змяніць сваё жыццё, калі ёсць такая патрэба, і который бачыць перад сабой цэль вечнага збаўлення, той таксама можа вельмі і павінен вельмі добра выканаць місію абвяшчэння Божага валадарства. Паважаныя браты і сёстры, вяртаючыся да постаці святога Матвея апостола, Матеуша апостола, як мы чулі, займаўся сваёй функцыяй. Гэта не быў чалавек,
который паводле паўсюднага пераканання быў чалавекам простым, неабразованым. Наадварот, гэты чалавек меў добрую адукацыю і вельмі добра выконваў сваю функцыю. Ён выконваў функцыю таго, што збіраў гэтыя падаткі. Настолькі быў адданы сваёй працы, што ў тым моманце, калі прыйшоў Езус Хрыстус, а Езус Хрыстус, напэўна, на самым пачатку сваёй публічнай дзейнасці цешыўся вялікім аўтарытэтам. Усе людзі разам з ім прабывалі, хадзілі натоўпы, бо кожны хацеў атрымаць і аздараўленне, кожны хацеў пачуць Езуса Хрыста, кожны хацеў быць сведкамі ягонага навучання. Аднак, як мы чуем, Матэуш апостол не звяртаў на гэта ўвагі. Ён займаўся сваёй функцыяй, сваёй прафесіяй, лічыў, напэўна, калькуляваў паводле тамтых нормаў, гэтыя падаткі збіраў таксама, быў адданы сваёй працы, свайму пакліканню. Але Езус Хрыстус, як мы чуем, сярод гэтага натоўпу, бо там не было толькі 100 ці 200 чалавек, там былі тысячы людзей, кажа, што ты, Мацвей, пойдзеш за мной, ты будзеш абвяшчаць Божае валадарства. І, браты і сёстры, так як мы чуем, гэты чалавек, который быў без рэшты адданы свайму прызначэнню, сваёй функцыі, устае, на тых мест адразу ўсё гэта astаўляе і ідзе за Езусам Хрыстом, незважаючы на тое, што скажуць, што падумаюць, як далей будзе. Даверыўся Езусу Хрысту і верна пазней таксама выканаў сваё прызначэнне і сваю функцыю. Часамі, браты і сёстры, ў нашым жыцці Бог у сваёй прадбачлівасці дае нам тыя моманты, магчымасці і кажа: на тых мест адразу адкажы мне, што ты хочаш ісці за мной. Можа, Бог не кажа ў такі кардынальны спосаб, як святому Матэушу апосталу, каб мы адразу штосьці астаўлялі, свае якіясьці функцыі. Але ў спосаб далікатны Бог кажа: ідзі за мной праз тое, што адмоўся ад якіхсьці негатыўных бакоў у сваім жыцці, ад дрэнных звычак. Не рабі так, як табе кажа, можа, спакуса ў тваім жыцці, адмовіцца ад якойсьці залежнасці, адмовіцца ад іншых спраў, которые аддаляюць нас ад Бога. Але толькі не ўваходзь у кампраміс са злом, кажа Бог. Не адкладай гэта на пазней, але на тых мест адразу ідзі. І гэта, браты і сёстры, калі чалавек адразу адкажа, будзе найлепшым спосабам і пацверджваннем таго, што я разумею, што такое пакліканне ад Бога, што я удзельнічаю ў місіі паўсюднага святарства, што я не агранічваю сваё рэлігійнае жыццё, свае функцыі земскія, толькі з тымі людзьмі, которые да гэтага непасрэдна пакліканы, кажучы, усправедліваючы, што гэта не мая справа, што гэта, напэўна, не мая місія. Бог кажа наадварот, браты і сёстры, што верна выконваючы сваю прафесію, сваю функцыю таксама ў земскім жыцці, уносячы той уклад у тое месца, дзе я жыву, тое грамадства, тое, што я павінен выконваць паводле сумлення, паводле свайго рэлігійнага пераканання, паводле выхавання. Гэта і будзе найлепшым спосабам даказаць не толькі для сябе і для іншых, але, напэўна, данесці тую справу, што я таксама удзельнічаю ў місіі абвяшчэння Божага валадарства. Так як мы заўважылі, браты і сёстры, Бог не кажа, што ўсе адразу павінны стаць тымі, которые будуць у непасрэдны спосаб абвяшчаць Божае Евангелие, бо так быць і не павінна. Але, браты і сёстры, Бог кажа, што праз тое, што я буду верны сваім абавязкам штодзённым, што я буду знаходзіць час на добрыя чыны, на малітвы, што я буду таксама ўмець навяртацца, што я змагу у некаторых жыццёвых абставінах і сітуацыях адразу адмовіцца і ад зла. Гэта і будзе пацверджаннем таго, што я таксама прыналежу да тых апосталаў, которые сваім жыццём і сваімі дзеяннямі абвяшчаюць Божае Евангелие. Сёння, браты і сёстры, мы таксама падчас святой імшы ў 11:00 пасля святой імшы ва ўрачысты спосаб будзем абвяшчаць Божае Евангелие, удзельнічаючы ў працэсе эўхарыстычнай. Няхай гэта, браты і сёстры, акцыя літургічная, няхай гэта адмысловае набажэнства дапамагае нам далей адкрываць нашу вартасць, нашу годнасць і нашае пакліканне да святасці і да жыцця ў Божай ласцы. Няхай добры Бог благаславіць для нас, для нашых сем'яў, для ўсіх жыхароў нашага горада, нашага краю, каб мы, верна выконваючы нашыя заданні, нашы абавязкі, змаглі
абвяшчаць Божае Евангелие адзінства, супакою і любові. І, дзякуючы гэтаму, змаглі асягнуць вечную ўзнагароду ў небе. Амен. Wyznajmy naszą wiarą, wierzę w jednego Boga. Starajmy się zrozumieć, że Bóg każdego powołuje do tego, żeby głosić Jego dobrą nowinę o zbawieniu. Módlmy się pokornie za nas i za wszystkich ludzi. Módlmy się o przygarnięcie przez Kościół wszystkich wzgardzonych i odrzuconych przez mądrość tego świata, aby w nim znaleźli znak Bożego miłosierdzia. Ciebie prosimy. Módlmy się o gotowość pójścia za wezwaniem Chrystusa dla powołanych do wyłącznej służby Bogu i bliźniemu. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej Panu Bogu za utrzymane dary i łaski, za przeżyte 55 lat życia Antoniego, za przeżyte 20 lat życia Gabriela, za całą rodzinę Bucia z prośbą dla nich o dalsze Boże błogosławieństwo, zdrowie, opiekę Najświętszej Panny Maryi i dary Ducha Świętego na co dzień. Ciebie prosimy. Módlmy się o dar życia wiecznego dla świętej pamięci zmarłych Bogdana Lapian w 6. rocznicę jego odejścia do Boga, za wszystkich zmarłych z rodziny Lapian i Szewczyk, jak również ogarniamy modlitwą Franciszka, 19. rocznica, wszystkich zmarłych z rodziny Gabis, Pilipajc i Leonczyk, aby mogli oglądać Boga twarzą w twarz w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj obecnych, za nasze rodziny, o otwarcie naszego serca na wszelką niedolę i potrzeby innego człowieka, abyśmy sami, dążąc do Boga, potrafili innym głosić Ewangelię. Ciebie prosimy. Panie Boże, Ty nikogo nie odrzucasz, lecz pragniesz zwrócenia się wszystkich ludzi ku Tobie. Spraw, aby ta ofiara eucharystyczna pomogła nam naśladować Twoje miłosierdzie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na naszą posługę, przyjmij dary, które Tobie składamy i dopomóż i pomnóż naszą miłość ku Tobie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. За правдоугодне то и справедливо для нас благовенное, абыśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a z martwych wstając, dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Osem. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałaś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi i spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna,
Ісуса Хриstusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, któryś jest w niebie. Święć się, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pachański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało, krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którą łączymy. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest stworzone. Boś Ty dobro nieskończone, ach, żaluję zamysłość. Jedynie
Módlmy Miłosierny Boże, niech uzdrawiejące działanie Eucharysty uwolni nas od złych skłonności i wprowadzi na prawą drogę przez Chrystusa, Pana naszego. Парафіяльне оголошення. Usiądźmy teraz. Переживаем 10-ю звычайную нядзелю. Таксама пасля святой імшы у 11:00 адбудзецца ўрачыстая эўхарыстычная працэсія вуліцамі нашай парафіі. Сардэчна заахвочваем да ўдзелу у працэсіі. Таксама заахвочваем, як кожны раз, і прыпамінаем, каб захоўваць пэўныя правіла бяспекі і дарожнага руху. Таксама будзем парушацца пешаходнымі дарожкамі, пагэтаму вельмі просім вас, хто будзе ўдзельнічаць, не выходзіць на праезжую часть, шанаваць адзін аднаго, шанаваць, напэўна, усё тое, што Бог нам дае, тыя магчымасці, аказіі. Пагэтаму ў такі спосаб мы таксама сведчым аб зразуменні Божага Евангелія, захоўваючы ўсё тое, што нас абавязвае. І таксама не будзе святой імшы сёння ў 12:30. На летні перыяд святыя імшы ў нашым касцёле ад панядзелку па пятніцы адбываюцца ў 8 гадзін з раніцы. Сардэчна запрашаем да супольнай малітвы. 8 у панядзелак пасля святой імшы вечэрняй сустрэчы для 3-го францішканскага закону. 11 у чацвер успамін святога Барнабы апостала і таксама заканчэнне актавы Божага цела. На працягу актавы пасля вечэрняй святой імшы адбываецца працэсія эўхарыстычная навокал нашай святыні. І таксама ў чацвер, паводле традыцыі, на заканчэнне актавы адбываецца благаслаўленне зёлаў і вянкоў з кветак. 12 у пятніцу урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Езуса. Святыя імшы ў гэты дзень будуць у 8 гадзін з раніцы, у 11 і ў 18:30. Заахвочваем да супольнай малітвы. Гэта таксама дзень малітвы аб святасці святароў. І так як гэта ўрачыстасць, то няма абавязку ўстрымання ад мясных страў. 13 у суботу ўспамін непакалянага сэрца Марыі і таксама ўспамін святога Антонія Падуанскага, святара. Таксама ад суботы, распачынаючы, у парафіі Ліда Фара будуць адбывацца канцэрты арганнай музыкі «Арс Аргані». Падрабязная інфармацыя можна атрымаць альбо ў закрысты, альбо таксама на старонцы інфармацыйнай Ліды Фары. Там ёсць арган забытковы, і таксама у некаторых касцёлах нашай гродзенскай дыяцэзіі і на Беларусі адбываюцца гэтыя арганныя канцэрты. Пагэтаму ў бліжэйшую суботу ён распачнецца. Сардэчна заахвочваем таксама да удзелу, калі хто мае магчымасць і жаданне. І таксама пры выхадзе з касцёла можна ўзяць свежы нумар дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця», запазнацца з бягучай інфармацыяй, з інтэрв'ю біскупам эмерытам Александрам Кашкевічам таксама, который дзякаваў Богу за сваю паслугу пастэрскую і святарскую ў нашай дыяцэзіі. Такія парафіяльныя аб'явы. Усім вам сардэчна дзякуем за супольную малітву, за ахвяры, за дары, дапамогу, за ўборку касцёла таксама. Дзякуем для службы алтара, для хору касцельнага, для Антонія і Габрыэля, которые дзякуюць Богу за свае дні нараджэння, за пражытыя гады жыцця. Складаем для іх сям'і сардэчныя пажаданні, жадаем моцнага здароўя, Божага благаслаўлення, апекі і заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі. Усім вам таксама жадаем Божага благаслаўлення, добрага адпачынку і добрага перажывання тыдня, который будзе перад намі. Няхай добры Бог благаславіць для нас і для ўсіх нашых сем'яў. Прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.